Like sugar on my Eye. Sugar on my eye, sugar on my nein. Etwas mit A. Etwas mit A. On my tongue. Ah, okay. In a room full of people, I Not empty. I am. Look for you. Okay. Darling, hold my hand. Oh, den kenne ich. Ich habe sogar mit dir ein TikTok gemacht. Nothing beats a Jet2U holiday. Ja, da haben wir ein Video gemacht. Nein, Schatz. Ich will noch nicht. Ich will nochmals tanzen. Noch mehr tanzen. Irgendwie so etwas, gell? Ich will noch ein bisschen tanzen. You have any kids? Yes, I have three of them. Es ist mega ähnlich. Yes, I have one daughter. Ah, sicher? Meine frisch rasierte. Nein, das kann ich jetzt nicht sagen. Es ist genau das Wort, das man. Wo man nicht darf sagen. Wo man nicht darf sagen. Genau, sonst wird das Video gestrichen. Willst du noch ein Abschlusswort sagen? Es ist schön, dass du da bist und dass du so nett bist. Ja, wie lange?